Jatana hambai ani YouTube channel ni video rok nai tongnai ani takhuktei bok songno khajana ani takhuktei bok songno ang phunugani bagui nirno mangpili phunug juda juda mangpili phunugani bagui ang sai togui tong takhuktei bok song takhuktei bok song ani channel no tabok phano nirok subscribe khaine khongke nirok no subscribe khaine ani bagui kauje takhuktei bok song subscribe bahige khaine takhuktei bok song nironi mobile tabok subscribe ke kasak sujak tong click khair mane log na all ni gana ni bell button kaisa hai ni pasa pini boni ganda click khair pili tanni hamle takhuktei bok song ang video katal upload khaimani log na ner mobile notification mauni babu khajani takhuktei bok sono ang nerno ani tuimok channel ni bising tei nerno juda juda mangpili phunogani ani lagna tongsana ang sam tangui thangnai tei nerno phunogoi thangnai hai ni bagui sai to hui tongo takhuktei bok song ner ani channel ni bising tei nerok mangpili juda juda video no bana nerok sajak like khaidi tei nerok sungha no sugani musukhe ana comment khai jatona hai.